Hita saluhutna. Jumolo ma tapasahat hamauliateonta tu Tuhanta pardenggan basa, na tongtong mangiringiring pardalanan ni ngolunta. Di bagasan hahipason do hamu, amangborunami, namborunami, saluhutna rap dohot uduranmuna, suang songon i ma nang hami, hulahulamuna rap dohot udurannami na nidapothonmuna, tong do di bagasan hahipason, mauliate ma di Tuhanta. Ia nunga marnatampak hita tutu di inganan on, singkat di bagas na marampang na marjual, na marsangap na martua on, sigomgom nasa pangisina. Bagas pangantaran ni anak, bagas pangantaran ni boru, bagas partonggoan ni angka raja, bagas panjaloan ni sangap dohot tua, tarlumobi ma panjaloan ni pasupasu na sian Amanta na martua Debata. Ia nunga hundul hita tutu di kursi na maratur songon singkat ni na tiar. Asa tiar ma panggabean, tiar nang parhorasan. Tu hita saluhutna na marhulahula marboru, olat ni on sahat tu joloan. Amangboru na burju.